Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah kembali kita bersua secara online pada kali ini untuk kita sambung berkenaan dengan kelebihan takwa ni. Kalau kita lihat di antara kelebihan takwa sebagaimana yang disebut oleh Allah dalam Quran Karim, ialah Allah memberikan kepada mereka hidayah. Orang yang bertakwa akan dikurniakan hidayah, sentiasa diberi hidayah oleh Allah Ta'ala. Jadi mereka sentiasa berada di atas jalan yang benar. Mereka terselamat, terhindar daripada kesesatan ataupun terselamat daripada membuat pilihan yang salah dalam perusahaan hidup mereka. Itulah yang kita perlukan. Kita perlukan panduan, bimbingan daripada Allah Ta'ala. Dengan semata-mata diri kita tak mampu untuk memilih perkara yang baik. Kita perlukan bantuan, pertolongan daripada Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-29, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'adzim. Dalam ayat ini Allah Ta'ala menyebut, wahai orang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, nescaya Ia mengadakan bagi kamu petunjuk. Allah berikan kepada kita petunjuk dengan takwa itu, yang membezakan di antara yang benar dan salah. Furqan, yang kita dapat kenal yang mana benar, yang mana salah. Dan itulah kita minta, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang hak, yang baik itu baik, benar, dan rezekikan kepada kami untuk kami ikut kebaikan. Tunjukkan kepada kami yang batil, yang salah itu salah, dan berilah rezeki kepada kami, kekuatan kepada kami untuk kami menjauhi kebatilan itu. Jadi kita minta bantuan daripada Allah. Jadi dalam menyebut, bila seorang itu bertakwa, maka Allah berikan kepadanya petunjuk yang boleh membezakan di antara yang benar dan yang salah. Dan Allah akan menghapuskan dosa kamu, mengampunkan dosa kamu, dan Allah memiliki kurnia yang agung. Surah Al-Anfal ayat 29 ni, mana Allah beri hidayah. Dan itulah juga kalau kita lihat dalam surah Al-Hadid ayat yang ke-28, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflayn minal adab. Di ujung itu silap tadi, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatih wa yaj'al lakum nura tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan berimanlah dengan Rasulnya. Yu'tikum kiflain min rahmatih. Nescaya Allah akan berikan kepada kamu dua bahagian, dua bahagian min rahmatih, daripada rahmatnya. Allah beri rahmatnya kepada kita. Wa ja'al lakum nura, dan Allah jadikan untuk kamu cahaya, tamshuna bih, yang kamu dapat berjalan dengannya. Cahaya ini hidayah, yang memimpin kita untuk kita hidup. Kemudian kata Allah, wa yaghfir lakum, dan Allah mengampuskan, Allah mengampuni dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah Al-Hadid ayat yang ke-28. Tuan-tuan muslimin semua rahmatullah, bagaimana kalau kita lihat para ulama mufassir menafsirkan ayat ini.
Ya, kita tengok sebagian apa yang disebutkan oleh para ulama ni. Ya. Jadi kata Imam Ibn Katsir rahimahullah taala, orang yang bertakwa ni Allah akan orang yang bertakwa ni, ya, bila dia melaksanakan segala perintah Allah, meninggalkan segala tegahannya, maka Allah akan beri taufik kepadanya. Ya, dengan taufik tersebut dia dapat mengenal yang mana yang benar, yang mana hak dan mana yang batil. Ya. Itu tadi doa tadi. Allahumma aril haqqa haqqa. Ya, tunjukkan kepada kami yang hak itu hak. Ya. Yang benar itu benar. Untuk kita sama-sama ikut kebenaran itu. Ya. Dan dengan ikut kebenaran inilah, dengan kita kenal kebenaran, kita ikut kebenaran, ia menjadi punca, ya, kita mendapat kemenangan, mendapat keselamatan dan bertemu dengan jalan keluar, jalan untuk kita menyelesaikan, ya, masalah urusan kehidupan dunia kita yang akhirnya membawa kepada kebahagiaan hidup, ya, di akhirat nanti. Ia juga menjadi punca, ya, pelupusan segala dosa yang kita lakukan dan menjadi asbab, ya, untuk kita beroleh pahala yang besar daripada Allah Ta'ala. Ya, Allah Ta'ala sebut dalam Surah Al-Baqarah ayat yang kedua, yang kita hafal ayatnya. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ya, kitab Al-Quran itu yang tidak ada keraguan padanya. Hudal lil muttaqin, menjadi petunjuk, ya, kepada orang yang bertakwa. Petunjuk bagi orang yang bertakwa ialah Al-Quran, dan sudah tentu bila Al-Quran menjadi petunjuk bagi dirinya, maka insya-Allah, ya, hidup akan bahagia, selamat dunia akhirat. Jadi Al-Quran sebagaimana ditegaskan oleh Allah, hudal lil muttaqin, bagi petunjuk, menjadi petunjuk hanya kepada orang yang bertakwa, dan hanya orang yang bertakwa sahaja yang mengambil petunjuk Al-Quran. Kerana orang yang bertakwa, mereka menyedari betapa tingginya nilai Al-Quran, dan mereka tahu bagaimana mereka nak ambil manfaat, bagaimana mereka nak ikut ajaran-ajaran hukum hakam yang ada dalam Al-Quran. Ya, jadi mereka mendapat kebaikan daripada petunjuk Al-Quran ini. Maka sebab itulah Allah menjelaskan bahawa orang yang bertakwa ni adalah merupakan orang yang menjadi kekasih Allah Ta'ala. Ya, Allah yang membimbing, menjaga, memelihara, dan yang akan sentiasa membantu mereka. Dalam surah At-Taubah ayat yang keempat, Allah berfirman, innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang bertakwa. Masya-Allah. Tentang bayangkan, ya, orang yang menjadi kekasih Allah, atau disebut Habibullah, ya, orang yang mendapat suatu darjat, pangkat yang tinggi, ya, yang disayangi, dikasihi oleh Allah. Dan itulah kalau kita lihat bagaimana Allah sentiasa bersama, ya, dengan orang bertakwa. Dalam surah Taubah ayat yang ke-36 Allah berfirman, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, dan ketahuilah oleh kamu sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang bertakwa kepadanya. Dan seterusnya ayat keempat, kurnia Allah kepada orang yang bertakwa ialah akan mendapat nusrah, ya, nusrah, pertolongan, kemenangan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Firman Allah Taala dalam surah Ali Imran, "Hadza bayanun lin-nas wa hudan wa mau'izatul lil muttaqin." Ya, Al-Quran ini adalah
penerangan bagi seluruh manusia dan petunjuk serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Dalam ayat yang lain, ya, dalam surah At-Talaq ayat 2 dan 3, Allah berfirman, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ya, siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan jadikan baginya jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan memberikan rezeki kepadanya, ya, dari arah yang tidak disangka-sangka. Wa may yatawakkal Allah fahuwa hasbuh. Dan siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupkannya. Innallaha balighu amrih qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Sesungguhnya Allah melaksanakan urusannya. Sesungguhnya Allah telah mengadakan ketentuan, ya, bagi tiap-tiap sesuatu. Betapa banyaknya tuan-tuan ayat-ayat yang berkenaan dengan takwa ni. Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, orang yang bertakwa kepada Allah ni, nescaya Allah akan menyelamatkannya dari segala bala. Ya. Allah akan selamatkannya daripada segala kesusahan, sama ada kesusahan dunia ataupun kesusahan ketika di akhirat nanti. Ya, kalau kita bayangkan tuan-tuan, kesusahan yang kita, yalah, di dunia ni nak dibandingkan kalau susah di akhirat, kesusahan yang ada, ya, nescaya tidak dapat untuk kita bandingkan. Sebab kesusahan di akhirat nanti adalah lebih berat. Ya, bukan bermakna kesusahan dunia ni ringan, tidak. Tapi jika nak dibandingkan dengan kesusahan di akhirat, maka susah di akhirat adalah lebih berat, yang menjangkaui, ya, apa yang mampu kita bayangkan. Ya, ma la ainun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatar ala qalbi bashar. Sebagai contoh, bila disebut tentang kesusahan ahli neraka, neraka ni sesuatu yang tak pernah dilihat oleh mata kepala kita, yang tak pernah didengar oleh telinga, dan yang tak pernah, ya, mampu untuk dibayangkan oleh pemikiran kita. Menunjukkan kepada kita betapa susahnya, ya, hidup di akhirat bagi orang yang tidak beriman, bagi orang yang melakukan maksiat kemungkaran. Ya. Jadi dengan takwa ni, maka Allah selamatkan kita, ya, daripada kesusahan dunia dan juga daripada kesusahan di akhirat nanti. Ya, mudah-mudahan kita mendapat bantuan, ya, daripada Allah Ta'ala. Dan menurut Abu Aliyah rahimahullah ta'ala, yang beliau kata, orang yang bertakwa, Allah akan bukakan untuknya jalan keluar bagi segala kepayahan yang dihadapinya. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi, segalanya datang daripada Allah Ta'ala. Jadi amat mudah, ya, bagi Allah Ta'ala untuk mengeluarkan seorang daripada satu keadaan kepada keadaan yang lebih baik. Ya. Seorang yang berada dalam kesulitan, maka amat mudah bagi Allah untuk mengeluarkannya daripada kesulitan tersebut. Idza arada syai'a ay yaqula lahu kun fayakun. Ya. Bila Allah menghendaki sesuatu, maka cukup dengan Allah berkata kun, jadi, maka jadilah. Tapi perlu kita ingat, ya, perlu kita orang yang beriman, maka kita kena berusaha, ya, berusaha, dan kita mengharapkan, ya, bantuan daripada Allah Ta'ala. Ya, dan begitulah kalau kita besarnya kelebihan-kelebihan yang Allah berikan kepada orang yang bertakwa
kerana mereka adalah merupakan kekasih Allah. Ya, dalam surah Yunus, ayat terakhir yang kita bincangkan pada kali ini, dalam surah Yunus ayat yang kedua dan ayat yang ke-62 dan 63, Allah berfirman, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ingatlah, sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati, iaitu alladzina amanu, ya, orang-orang yang beriman kepada Allah, wa kanu yattaqun, dan mereka selalu bertakwa kepada Allah. Ya, orang bertakwa ni Allah sifatkan mereka ni adalah aulia Allah, wali-wali Allah, orang yang menjadi kasih Allah, orang yang sangat hampir, ya, dengan Allah. Maka sudah tentu mereka akan mendapat kebaikan-kebaikan yang tidak diperolehi oleh orang yang lain. Ya, sekali itu untuk pertemuan kali ini, sehingga kita bertemu untuk kali yang seterusnya, insya-Allah. Mudah-mudahan ia memberi kebaikan kepada kita semua. Yang baik itu daripada Allah, silap salah perkemahan saya sendiri. Aku qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.